Trí, dó, haon, náid, bew. Tí raibh seo bríon an seo ag bhfuil ní ag léamh na nuaíochta as nuaidhearsí mar san dúil ach ag tuairt Léirmheas leabhar nó bheithasnéise a tháinig amach le déanaí faoin údar John le Carré nó David Cornwell mar is ceart ó ceart. Cad iad téamaí leabhar an úsáil le Carré. Feall, tréigean, an tnúthain sin a bheithe do bháil, siad seo craointe take uairscéalta i leog John le Carré. Ag tiomáint plotaí scéalta sfíoraí agus ag cur an nobair is fearmhaith i bhfad thar fallaí seanra na nuairscéalta sfíoireachta. Bheithasnéis mealtach is an leabhar nuair seo ó Adam Sisman a chuireann síos híal John le Carré nó David Cornwell mar a deireadh an fear tíomhthír den le hanam cléite. Agus mar a dhéanann sé soiléir an túsal Sisman, tá an tocht seo, tá na mothúcháin seo phríomhathe in óige íorghnách dúirc míthonna an údar. Ba chamaléir gáifeach tíisiúil ahir rannaí a racáil sús fíochaí timpeall an domhan agus a chur ámaisteach i bhríosún fiú as cáilís. Shréig a bháthir álamh an teaghlach nuair a bhí David 5 bliana d'aois. War David óg na 6 bliana déag gan war óg a lean fágáil a bháthir trí éalúisteach i nán fantasíochta agus samhlaíochta. Ba bhó é an scéalaíocht cúnacht, mealachacht a dhéanamh, foirse agus solta dhéanamh. Scileannaí rinne leasdó
agus sna seirbhísí fáisnéise don bhreatain. Agus mar scríbhneoir. Is bréag a dóir mé sa san túsal Cornwall. Rugú mé bréag a dóireacht, tógú mé bréag a dóireacht, trénáú mé ag bréag a dóireacht, I Johnscoil a bhaireann bhréag a dóireacht, agus cleachtach sa bhréag a dóireacht trí uairscéalaíocht. Cruthaíonn Adam Sisman portráid géarchúiseach, léirstanach, léargasach. Agus hin leite go maith de scríbhneoir agus fearr a bhí chomh seachantach agus dá aimsithe agus a bhí phríomhchaireachtar a scéalta. Agus déanann an túsal Sisman job lúfar ag chur lorg na leabhreachanaí idir uairscéalta an úsal le Carré agus achtraí a bhain le síl an úsal le Carré. Agus ag an am chéanna ag chríochú amach samplaí den chuimhne bhréagach David Cornwall féin go bréithúnach tuisceannach. Dar leis an úsal Sisman tá Cornwall tar éis achtraí a híl a howlú chuir an túsal Sisman an túsal Cornwall faoi agam a bhir feadh chuige uaireach leig agus bhí rochtain chartlanna an scríbhneoire agus dar le Sisman séir dis chuimhinn le Cornwall I ní na heachtra ná howlú rád in áitin méid a hála ná ríre. Más seo focail ba cheart a bheith agam. Módín, no. Más módín ho den scríbhneoir is chuir síos fíorthairngteach é céad lean leabhar honraíonn óige héideachas agus blianta seirbhís fáisnéise an údar. Ach
titan an darle go levéal an liste ag dul tríd na leabhar a scríbú agus a foilsiú ach fiú sna cabhaid lí seo chaitar solas fróisíos díon taide agus scríbhneoireachta an scríbhneoire agus an dúthracht gálrach atá aige do gharm an scríbhneoire. Tá an túsal Cornwall ceithre bhliain is ceithre fiche denis, ach fós féin dír sé an meáisnéisiúir an meas cóir thuispáint do leochaileachtaí siúda atá bheag go fóil agus mar thora seo tá scéal a híl phríomháidí bheaganín sceadach. Mar hampla tá fíor bheagán faoi bhrise sús a chéad fósa ná faoin cuimhneas atá aige lena cheathrar amach. Ach ar a tí bheilide tá go leor sonraíocht faoin cuimhneas aisteach go cur atá aige lena Carré an scríbhneoir James Kennaway agus bean chéile an Ursula Kennaway Susan. Agus é an bhuachaill chuidiú náide agus rísliú David Cornwall mar gheall dheatsíochtaí sóla sodriníon an úsal ahar. Bhí Cornwall féin neamhchreabhúiseach, caitheiseach, meallachach, bhí athraseoir patianta é agus fuirseoir tréthach éidirmiúil é. Ach mar phríomhcharachtar an uairscéal ba dhear bheithásnéisiú a perfect spy bhí sé suaite tíbhiste. Bhrá sé ganta mar gheall ar thaobh anordúil agus
bonus cion haili chuma le shavinos corporha a gearú schail agus Thiococh na mothúchan seo I mór isce in san dearcha casta tá aige I le údarrás agus na bhunaíochta hecin muid in uairscíl. Bhí síl ceilte heige dar le Sisman. A tíomh mó bhí sé géilseanach ach istí bheith cheannar ceach agus le híorghais bhra sé gur ilú é is spíoracht ag fólam teanga an náide ag caitheamh éadaí an náide ag déanamh airis smaointe agus dearchaí an náide agus ag liginnt go raibh na riamh chléantochtaí chéanna heige. Mar wacléin in Oxford, mar a ólamíon muide sa leabhar seo, iarú Cornwall persa na heití léachar féin agus grúpaí in Síochlú a rá áras fuathab go raibh cloíontochtaí teascracha agus cúnta soirte ráis de MI5 seirbhís fáisnéis in tíre na Breataine. Leiscin. Sé measúnacht an úsa Sisman cé nár I déolach é bhí sé tríis thairse díolse don tír a ránú náit díolse dá cháirde agus chuine an cruachás an ancheist seo aibhrethe é agus ba héama é a da ilthach rís agus a rís eile ina scéalta. Bhra an túsal Cornwall Malta
ag MI5 mar hagraíocht. Fed támadar sa sé ní raibh tagad an lá na hamadáin ag liginnt orthu go ramadáin iad. Mar sais clúin ach farir bhí an írinne é ná gur bheith lag bheasarthacht a bhí réim. Bhí balla na tepe gachéine. Bhín tréáil de MI6 seirbhís as tíre fáisnéis na Breataine níos déine agus fuair sé tréáil garam leachtais an a bhain sé dála úsáide as na uairscéalta ina meas scríle gonaí agus threid le midóg ach tugann an túsal Sisman le fios agus faoi deara náúsáid an túsal Cornwall na scileanna sin riamh agus nach rá sé muil persanta a riamh in hinne habar rúnda. Chaithfí an túsal Cornwall dréimanaí ealaíonta na óige agus bhí sé a dul leas a bheabhar leis leabhtuirse agus leis maileacht a bhain leis an obair. Agus as sin a thosa sé scríomh i chéad leabhar, Call for the Dead. Ach níor tháinig rá ar a obair go dtí an tríú leabhar, The Spy Who Came In From the Cold. Agus nuair biléir go naireoch go má leis go hairigh a dúil. Deire sé as a fust rialtas. Ba rud níos mó ná rá agus leabhar mór ghill idir náisiúnta an leabhar. Sa chaon ar theiscéal an leabhar seo Avery an chugad fuair agus mealtocht agus míhanacht an úsal Cornwall lena fust agus lena fósa. Chomharthaí an leabhar seo John le Carré mar
scíomh nuair scéin séirí den chéad sco. Bha heacht chun solas é seo. Agus ní bhhain sin ach chabhra sé an seanra a chluochlú freisin. Go dtí seo Honraí Ian Fleming agus neamh ínealtachtaí menachéacha an seanra. Nis ní scillan an túsal Cornwell mórán faoi na gníomhaíochtaí in MI5 agus MI6 ag lua a chúram dlíthúil agus mórálta. Ach tá an túsal Sisman in án fíorscéalta híl agus fíorchairde chomhleacha a thug inspiráid dó. Ag an am chéanna chuireann sé inniúil éacht na nuairscéalta móra. Tinker, Tailor, Soldier, Spy, The Honourable Schoolboy, Smiley's People. Agus mar a léirí siad chiaroscuro morálta an chugad fuair agus tuirse agus mórtas ganta na bhreataine I ré an ír imfiúlachas. Níor duine cosúil le James Bond scafanta around David Cornwell don ré seo ach an charachtar fad follingeach George Smiley agus chun tú Alec Guinness an rólaghlacha san iiriúnú telefíse scríomh Cornwell literaige nor chuir sé síos fífríocht cásmaracht agus déanacht Smiley agus an hinslecht a thugann téagar don na héadimí seo. Don na cáilíochta seo.
Scrían údarás Cornwall as taithí na cíanta taithí. Taise agus sa phléamh é féin éadóchas do hólasta. Rud a thugann cinniúnachas do gach rud a dhéanann sé. Ní hamháin gur bheith smaoiligh an charachtar bogosclista a chruthaigh Cornwall a riamh, ach mar a léiríonn an bheithasníos léireach seo is farsa ahar malartach é smaoiligh. A bhallart fad gach cuma ahar gáithfeach agus cealagach David Cornwall. So, sin é an Léirmheas an leabhar sin, agus tásúil agam gur bhain sibh leas as. Chaithfí mise rá gur bhain mise an leas as an lécht beag sin a thuirt. Agus munar bhain tá brón orm, níl méid déanú seo do leasa, do leas, nó do leas bháin cibé. Tá sé an tríú fichiid mína nolag agus mar sin guim nolag compórtach cárdúil clothar thoribh go léir. Go dtíon chéad ó eile, slán tamil.